terlalu perfect gitu. Enggak lah. Serius mah. Halo Dunsanak Info Sumbar, kembali lagi bersama saya Dedet. Febri. Di Kuliner Minang. Urusan kuliner Minang juaranya. Padi, padi lo tu. Nah, kini kito sadang di Gantiang, tapi itu di muko Masjid Raya Gantiang. Yap. Nah, kito nio cari yang sebenarnya ini legend atau enggak sih, Bang? Ya, bisa dikita. Bisa dibilang begitulah. Dan selalu rami di siko urang balanjonyo, yaitu kita mau beli lotek amak. Ya, lotek amak. Jadi, ini kalau yang belum tahu, Bang, itu kan ada pertigaan. Ya, simpang tigo. Simpang tigo apa tuh namanya tuh? Gantiang itulah ya. Ah, ya. Pas di muko Masjid Raya Gantiang kan tadanga tu suaro ceramah samar-samar. Nah, kalau tadanga ceramah, ambil hikmah ya. Masuk lu, Bang. Nah. Oke. Ya, sepertinya seperti yang terlihat, sangat ramai sekali. Antrian sudah panjang. Ya, mungkin kita ikut mengantri daripada kita makan jam 10 malam kan ya. Iya, atau mending keburu habis. Ya, mending kita langsung antri sekarang. Oke, ayo, gas, yuk. Coy. Empat. Kalau hari biasa. Oke, sanak, jadi kini kito alah samo Kak apa, Kak? Kak Lina. Oh, Kak Lina. Halo, Kak, perkenalkan, awak Dedet dan Febri. Dari Info Sumbar, Kak. Nah, kami ingin tanyo-tanyo saketek, Kak, soal lotek amak. Iya. Betul kan, Kak, lotek amak, ya, Kak? Lotek amak Gantiang. Amak ko dulu berarti amaknyo Akak? Iya, amak Akak. Berarti Akak generasi kaduo tibonyo, ya, Kak? Lah dari tahun bara tu, Kak? 1971. 71? Di siko, Kak? Iya. Atau sebelumnyo? Tampeknyo tu, Kak? Cuman amak tu jo lampu togok tu. Oh, luar biasa sekali. 71. Lah lamo, ih. Ternyata legend banget. Ya, ternyata lah lamo bana. Tu, Kak. Terus, dari dulu apakah hanyo lotek se atau dulu ado lo gitu, Kak? Dulu waktu tu cuma lotek aja. Ah, tu. Pas kini? 2020 lah, 2020 baru ado gado-gado. Oh, 2020 baru ado tambahan tu. Tu kue-kue lah ya, Kak? Kue-kue emang ada banyak sih. Ada banyak. Oh, kue-kue lah banyak. Tu kalau untuk buka, Kak, dari jam bara, Kak, mulai buka? Jam 4. Sampai jam? Jam 11 paling lambek. Kalau capek, habis capek dah tutup. Oh. Buka tiap hari, Kak? Tiap hari, paling libur kalau kita pulang kampung aja. Oh, Kak, kalau boleh tahu, Kak, untuk haragonyo, Kak? Harga sabungkuihnyo bara, Kak, lotek? 14. Kalau gado-gado 16. 16? Yo, ini pakai talua, pakai apa kan? Oh, kalau lotek ndak pakai talua, Kak. Tapi request pakai talua bisa, kan? Bisa. Tambah 3.000 lah, kan? Tuh, oke. 17. Sip lah. Sip. Tanpa memperpanjang mukadimah, karena antrian sudah panjang. Iya. Abang pesan apa? Sagan awak lotek padeh ciek, Kak. Ah, yang sedang ciek, Kak. Lotek, oke. Kak. Oke, makasih, Kak. Kami nunggu, Kak. Lanjut, Kak. Kurang rami, sagan, Pak. Oke. Oke, sanak, jadi pesanan kita lah. Tampilannya. Kita unboxing dulu, nah. Iya. Inilah terbuka, iya, Bang. Nah, apo-apo sih yang ado di dalam lotek ko? Apo sih kondimennyo kan? Iya, iya, iya. Jadi di dalamnya ini ada yang pasti tuh mie kuning ya? Mie kuning, ya. Mie kuning. Sayur. Sayurnya tuh kangkung. Kangkung. Ya, ada tahu. Tahu ya. Terus ada toge, toge, ya. Timun. Timun. Dan yang pasti kuah kacang. Lobak ndak ada ya? Kayaknya ndak ada lobak. Ndak ada lobak. Oh, tidak ada lobak. Dan yang pasti yang wajib ada di sini itu kerupuk merah. Kerupuk merah. Nah, tadi Bang Dede pesan yang pedas ya? Ada. Jadi dia bisa request. Ya. Mau yang pedas, sedang, atau tidak pedas sama sekali. Ya, betul sekali. Tanpa memperpanjang mukadimah. Dari tadi kita mangecek panjang saya. Iya. Lama kali kita mulai makan dari tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Wajar sajo nyo rami. Wajar sajo apak-apak tadi dari Indaruang. Iya. Bali lotek kamari. Baduo laki bini, tapi makan lotek se kamari dari Cengkeh. Jadi, raso suapan pertama tu memang pas masuk tu, bumbunyo tu pakek tu rasonyo. Abang saya jalan bisa ndak kami makan? Nah, bumbunyo tu pakek dan asamnyo tu teraso. Al itu namonyo tu, ah. Cukuik dalam muluik ko sado. Nah, dan iko dek padeh, jadi memang salero awak padeh. Mantap bana ko. Dan di siko ko ndak hanya lotek. Jadi ado gado-gado bagai. Nah, kalau gado-gado bedanyo apo, Bang? Gado-gado pakai talua. Tukar rupo. Nyo ndak tahu dia. Kerupuk ampiang. Kerupuk ampiang. Terus, kalau secara penyajian, Bang? Ya, tu kok cara penyajian. Dan kalau gado-gado ko kato Kak E tadi, untuk kuahnyo sendiri lah dibuek di rumah. Ah, ya. Kalau lotek, langsung di siko digiliang. Giliang. Karena kalau dikarajoan di siko kaduo-duo ndak taraja lai doh. Tuh. Biasanya ya, perbedaan lotek dan gado-gado itu, kalau dari sisi bumbu, salah satunya itu kalau loteknya pakai asam kasturi, asam apa namanya itu? Kalau gado-gado ndak. Dari sisi apa, Bang? Tekstur kuah mungkin. Oke, itu tadi. Kuah itu kental dan kayak batibo tu ya. Nya tidak banyak, tipikal tidak malimpah gitu kuah itu, tapi pas. Sadoalah sayua ko kanai. Terlumuri, ya. Terlumuri. Deh, sumpah ko kangen nah makan. Karena ko sabananyo awak lacok makan ko mah. Karena dakek dari rumah. Iya. Rumah dakek siko ya. Ko di Gantiang. Dan raso manih dari, apa namanya? Asam, ya, asam dari gula Jawa itu tuh teraso lo gitu. Jadi kayak balance di dalam ciek piriang tu. Dan di siko pun, Abang mau ini ndak? Aksesoris? Oh iyo, banyak. Banyak. Kerupuk-kerupuk banyak di siko, bakwan, goreng-gorengan. Bakwan, tahu, terus rakik-rakik. Ya. Peyek. Koko memang salah satu lotek yang wajib sanak cubo yang ado di Padang. Jadi kalau sanak misalnya ndak urang Padang, kebetulan ka Padang, nah, wajib sekali-sekali mancubo lotek ko. Minimal sekali sanak ka Padang harus mancubo ko. Iya. Rasanya bisa nggak sih ko dinobatkan sebagai lotek terenak di Kota Padang? Oh, bisa. Bisa. Bisa sih. Bisa. Karena memang ya lama. Ya, memang lama. Kalau ndak, manga yo rami dan bisa bertahan dari tahun 1971. Dari pakai lampu togok lah. Awak selalu hadir di atas dunia tu. Ya, lokasinya tuh emang di siko sajo dari dulu. Ya. Tapi setelah dicubo, kuah gado-gado ya, Pak. Awak coel-coel sajo. Ini kamu pegang. Memang teraso beda ya. Apa bedanya? Asam. Ya. Kesegaran. Kalau ini memang lebih suka lotek. Kalau gado-gado, isinya tuh pakai kentang. Lotek ndak ada kentang. Dan ada talua. Memang kuahnya lamak kuah lotek lah ya, Den. Ya. Lebih gurih, lebih baa kuah lotek gitu. Ya. Jauh. Jauh sih. Tergantung selera ya. Ya, mungkin ada yang suka gado-gado, tapi di awak dari dulu memang suka lotek, gado-gado memang agak kurang. Bak kecek kakak tuh, nyo awalnyo lotek se nyo. Ya. Tapi karena banyak pula yang request gado-gado, cobalah bikin gado. Dari 2020 baru nak. Dulu lah lamo-lamo nak leh. Covid mah nak. Ya. Mau lagi? Enggak. Tapi kalau diagiah rate, untuk rating sendiri, gado-gado ko bisa diagiah 9,5. Eh, gado-gado. Lotek ko bisa 9,5. Gado-gado ko mungkin bagi dia, dia 7,5. Kenapa? Ya, terlalu timpang. Karena kayak Oh, karena nyo ndak apple to apple tuh. Terlalu perfect gitu. Iyalah. Serius mah. Tuh lokasinyo pas di muko Masjid Raya Gantiang mana. Di tikungan saketek arah ka Simpang Tigo, Gantiang. Namonyo Lotek Amak Gantiang. Jadi memang pembeli di Lotek Amak ko kayaknya mayoritas bungkuih. Bungkuih ya, karena tampek duduak siko ko ndak lo banyak tersedia. Ndak lo banyak, mungkin ada beberapa lah. Tapi tidak besar gitu. Jadi memang kebanyakan bungkuih. Bungkuih. Jadi mungkin untuk sanak-sanak ya, kalau memang rami di siko, cak bungkuih lah. Sepertinya sudah dulu review kita pada malam ini di Lotek Amak Gantiang. Terima kasih untuk sanak yang telah menonton. Jangan lupa di-like, komen, dan subscribe YouTube Kuliner Minang dan YouTube Info Sumbar, serta website Info Sumbar, infosumbar.net. infosumbar.net untuk informasi-informasi terbarunya ya. Dan juga jangan lupa dikunjungi seluruh sosial media Info Sumbar yang ada di Dan Kuliner Minang. Ya, dan Kulineran Minang ya. Ya, kalau IG-nya itu IG-nya Kulineran Minang. Nah, itu. Jangan sampai salah. Oke, sekian dulu review dari kami. Sampai jumpa di Kuliner Minang selanjutnya. Dadah. Bye-bye. Dan ini udah malam kok. Biasa ke sini ada mobil. Udah dibilang, nggak percaya. Ya harus opening tengah jalan tuh. Ya.